Kwraksalo Khowai o thangkha Salka Tripura Lok Sabha Kendroni dagi phangjwk Kriti Singh Debbarma, puila o bo Khowai Dak Bungalow o thangkha, aro o BJP tei Tipra Motha bodolni bwkhaktwi khumrwui lamsogwi naharkha dagi phangjwkno. Aroni simi hangkor naikolnai office o thangkha dagi phangjwk. O office o thangwi achuklaimung khlai laikha. Achuklaimungo phai manjak phaikha Khowai hangkorni hangkor naikolnai Chandni Chandan, Additional hangkor naikolnai Abhijit Chakraborty, Senior Deputy Magistrate Avedananda Vadya ni logi o dal bidal tang bedekni kuchuk thaini samung khlainairok. Achuklaimungo hapharno bobo hai khe agini kahai kiphilwi tubui mannai, abono twiwi koklam salaikha. Achuklaimung paiwi dagi phangjwk Kriti Singh Debbarma kokthum thumnairokni bwskango khuk khengkha. अभी तो हम लोग ने सब अलग-अलग डिपार्टमेंट से बात की है एंड फ्लड का सिचुएशन एंड उसका कैसा फ्यूचर हम लोग प्लान कर रहे हैं कि ऐसा हादसा ना हो। And every department in Khowai with our DM has been very, very cooperative. And I'm sure we'll work towards developing our region. And I've heard about all the problems, and we'll all work together to bring up Khowai. And thank you for all your support. Thank you, ma'am, for all your support and your team. Thank you. इसके बाद आपका कोई और प्रोग्राम है नेक्स्ट? अभी है, अभी अलग दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स में भी मैं सबको, हर डिस्ट्रिक्ट में जाके वहाँ रिव्यू लूँगी। And I will work towards with all the DMs. I have a good team here and I'm sure we'll all do well. Thank you. Thank you, ma'am. A salo dagi phangjwk teibo saklaikha Lok Sabha Kendro bai khobjak deramungo kwlainai hangkorrogo thangnaibo kok sanai hangkor naikolnairok bai. Hapharno agini kahai khe khlainani bagwi jotono no kobokmung yapharkha dagi phangjwk Kriti Singh Debbarma. Bureau Report, Kokkhorang.